Sei così bellina e canti questa canzone così bella, ma è bella! Grazie, Ti, ma, signor Maio. ti guardano tutti e ti ammirano tutti, io ti ascolto molto, non ti preoccupare, non, ascolta, non voglio nemmeno prolungarmi, d'accordo? Guarda, io ti posso dare per esempio una Italcar, Sì. no? D'accordo? Che, ma sai come è accessoriata questa macchina? No, non hai un'idea da pezzerin belli, cerchi freno a disco, stereo CD, tutto, 2 anni di garanzia. Signor Maio, sapete come si dice a Napoli? Stiamo proprio in due palloni. Stai scherzando, sai quanto te la do questa? Non scherzare proprio, questo però è in promozione, stai attento, no, cioè, da così a noi è 5-6, cioè, di cui uno da ronca a te e ne hai 5. Ah, che- A chi fa prima, no? È giusto. A 8.000 euro! No, è Questa qua, no, oh, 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 mi stai scherzando? 8.000. E senza anticipo e senza niente, se a 79 euro al mese. Signor Maio, Non scherzare A proprio. questo punto, me ne piglio due. Poi quello usato, Sì. tu, allora, per l'usato, devi sapere che io parto, una macchina usata, ok? 20 euro al mese, una macchina seminuova, 20 euro al mese. 20 euro al mese senza anticipo. Ma è Poi ti pazzesco. posso dare una che praticamente è seminuova, 49 euro al mese, senza anticipo e non ci sono trucchi, è tutta verità, ok? Poi ti posso dare il nuovo a 79 euro al mese senza anticipo. Ormai voi mi state No, sconvolgendo. no, no, non mi ti state proprio preoccupare. sconvolgendo. Tu lo sai quante sete tengo, no? Quelle che ti raccomando, digli ai tuoi amici, parla con i tuoi amici, assistenza, ricambi, tutto, ok? C'ho lo showroom, sarebbe dove ci troviamo adesso, Sì. Se la regia intervista una parte delle macchine, via Gramsci, numero 77 Aversa, telefono 081 890 78 68. Quest'anno tutti quanti, almeno per- Aspetta, però per- il numero più che mi trovano Sì. è 081 890 49 25. Ah. E io lì c'ho l'usato. Va benissimo. Ok, c'ho una vasta gamma di usato. Quest'anno Non ti- tutti i miei amici, vuol dire che già noi cammineremo tutti quanti dentro la macchina 50 perché abbiamo trovato proprio la persona che fa il nostro caso. Però tutto quello che dici tu, lo so, ma visto che io ho avuto piacere, io regalo tu faccia, Sì. che ti do la macchina, io ti faccio tutto. Ma mo mi ha regalato pure tu qualcosa a me però, Quello che perdonami, volete, No, visto a che ti vostra tengo dal disposizione. vivo, io e il pubblico, lo gioco, tutti quelli che ti amano. Sì. E non finisce qua perché dobbiamo andare ancora avanti per queste cose, perché tu canti troppo bella, Grazie. ma troppo bella veramente. E allora ci canta la canzone la macchina 50. E io ti regalo pure o targhino, Mamma ok? mia, questo è tutto. E quale- Signore e signori, io vi lascio con il grande, il famoso, è bellissimo questo giovanotto, Grazie. Rosario, ok? Per me e per voi. La macchina. Prego, vai Rosario. È una settimana che non mangi perché stai incazzata nera e niente più lo sapere. Padre ti domanda ma che tiene a me e tu per dispetto non ci porto il caffè. Era una sorpresa ma tu non si aspettava. Mamma ti dà ritto te l'hai chiusa a cattare. Ora sul tuo viso torna già il sorriso, scende con pigiama allo spettacolo. Tuo padre finalmente l'ha comprata, la macchina 50 profumata, e tu stasera tutta preparata, una folla in da macchina impazzata. Vai camminando fuori Marcellina, scutteva gli un gomme motorina, stai piena rossa ciotta e topolina, con stereo ad alta voce per cantare. La macchina 50 che figata, e nel quartiere tu sei già una star. Al volante fai paura, non sai guidare, che sti curva accenda allora non ne può fare. mia chi ce l'ha fatta fa?